Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e klenge Promi-Quiz. An hutt der hei lénks déi 15 Froen an hei déi 15 Äntwerten. Moien, wéi heeschs du? Dat ass dann den Numero 28. Dat wësse mer elo nach net. Nummer 2, wat fir eng Nationalitéit hues du? Dat ass den 19. Ech sinn Amerikaner. Nummer 3, Wou wunns du? Dat ass de 16, Ech wunnen an Amerika. Nummer 4, Bass du bestuet? 29, Nee, ech sinn net bestuet. Tiens, tiens. Nummer 5, Wat fir e Beruff hues du? Hahahaha, dat ass den 20. Ech si Sängerin. Nummer 6, Wéini hues du Gebuertsdag? Dat ass de 27, den 13. Dezember. Nummer 7, Wéi al bass du? Dat ass den 18. Ech hu 24 Joer. Bon, elo sinn et der zwar méi, hein. Dat ass also net méi 24, mee méi al. Ech weess awer net genee wéi al. Nummer 8, Hues du eng Schwëster? 22, Nee, ech hu just e Brudder. Oh. Nummer 9, Hues du laang oder kuerz Hoer? Nummer 25, Am Moment hunn ech laang Hoer. Nummer 10, Bass du schwanger? 21, Nee, ech sinn net schwanger. Nummer 11, Wéi grouss bass du? Dat ass de 24. Ech sinn 1,78 Meter grouss. Nummer 12, Wat fir eng Faarf hunn deng Aen? Dat ass de 26. Meng Ae si blo. Nummer 13, Bass du räich? Dat ass den 23. Ech hunn ongeféier 280 Milliounen Dollar. Wow! 14, Méchs du Sport? Dat ass den 30, Ech spille gär Volleyball. An Nummer 15, Hues du en Hobby? 17, Ech kache gär. Voilà, wësst der ween et ass? Amerikanesch Sängerin. Bekannt Lidd, zum Beispill Shake It Off. Ja, ween ass et? Hei ass et, richteg. Kennt der säin Numm? Ass nach net bestuet. Was ass dann do geschitt? Sou. Äh, dat ass äh, Taylor Swift. Ech heeschen Taylor Swift. Voilà. Taylor Swift mol a menger Sendung. Dat war et dann och schon nees. An, äh, Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.